The man who single-handedly changed the dimensions of Sri Lankan cinema after competing the largest ever film competition in the country is ready to empower the young filmmakers of Sri Lanka with the first ever filmmaking school of global standards. This invitation is for the next generation of filmmakers to be a part of this revolution. Turn your passion for film into a career and break into the industry. Stay tuned with us to take the first step in your awaited Hollywood journey in Sri Lankan soil. Hi David, how are you doing? I hope you are doing fine. So, it's your birthday, right? It's your special day today. So I wish you a very happy birthday and I wish it to be filled with happiness and all your dreams come true. So, how's your school today? And how are your friends? Did they come to your birthday party? I wish they did. And
I'm sorry I won't be able to come to your birthday party this year because I'm a little bit busy, you know, work and stuff. But I'll try my best to come next year, but only if you behave yourself properly. Don't do anything naughty and always listen to your brother, okay? So if you're a good boy, I will try my best to come next year, okay? And also, don't worry, I didn't forget you. I sent you a birthday gift. It will arrive right after, in a couple of hours, to your home. So ask your brother to give it to you. And yeah, it's getting a little bit late for me. So let's talk again later. And yeah, let's talk again. Bye. Thank you.
වෘත්තීය මාර්ගෝපදේශණය අනුව දරුවන්ගේ හැකියාවන් සහ දක්ෂතාවයන් විද්‍යාත්මකව තේරුම්ගෙන අනාගතයේදී ඔවුන් ඵලදායී වෘත්තිකයන් බවට පරිවර්තනය කිරීමයි. මේ තුලින් දරුවන් පාසල් අධ්‍යාපනයේදී සහ උසස් අධ්‍යාපනයේදී තමන්ට ගැළපෙන විශේෂ ක්ෂේත්‍රයන් තෝරා ගැනීමේදී මුහුණ දෙන අභියෝග, විරැකියාවට ගොදුරු වීම, ඉච්ඡා භංගත්වයට පත්වීම වැනි ගැටලු වලින් මුදවා ගැනීමට හැකියාව ලැබෙනවා. අවාසනාවකට මෙන් ශ්‍රී ලංකාව තුළ ජාතික මට්ටමේ විද්‍යාත්මක වෘත්තීය මාර්ගෝපදේශන ක්‍රියාවලියක් සිදු නොවීම නිසා කලකිරුණු ශිෂ්‍ය ප්‍රජාවක් සහ විරැකියාවෙන් පීඩා විඳින වෘත්තිකයන් පිරිසක් අප රට තුළ නිර්මාණය වෙලා තිබෙනවා. මෙවන් වටපිටාවක ශ්‍රී ලංකාවේ වෘත්තීය මාර්ගෝපදේශනයේ ප්‍රමුඛතම සන්නාමය වන ෆියුචර් ලංකා රිසර්ච් ඇන්ඩ් ඩෙවලොප්මන්ට් ෆවුන්ඩේෂන් ආයතනය දරුවන්ගේ අධ්‍යාපනික, උසස් අධ්‍යාපනික මෙන්ම වෘත්තීය ජීවිතයට තිරසාර විද්‍යාත්මක මඟ පෙන්වීමක් ලබා දීම සඳහා ජාත්‍යන්තරව පිළිගත් ක්‍රමවේදයක් ඉදිරිපත් කරනවා. අධ්‍යාපනඥයන්, මනෝවිද්‍යාඥයන් මෙන්ම සියලුම ක්ෂේත්‍ර ආවරණය වන පරිදි ප්‍රවීණ වෘත්තිකයන්ගේ මඟ පෙන්වීම යටතේ මෙම ක්‍රමවේදය නිර්මාණය කර තිබෙනවා. මෙහිදී පාසල් සිසුන්ට ඔවුන්ගේ හැකියාවන් සහ ලැදියාවන් අනුව උසස් පෙළ විෂයන් තෝරා ගැනීමේ සිට උසස් අධ්‍යාපන පාඨමාලාවන් තෝරා ගැනීමටත් රැකියා ගතවීමේදී දේශීය සහ විදේශීය රැකියා වෙළඳ පොලේ ඇති අවස්ථා ගැන දැනුවත් වීමටත් අවශ්‍ය පරිපූර්ණ දැනුම ලබා දෙනවා. මෙවන් පරිපූර්ණ වෘත්තීය මාර්ගෝපදේශන වැඩසටහනක් හරහා හෙට දිනේදී රටට සහ ලෝකයට අවශ්‍ය ජාත්‍යන්තර මට්ටමේ වෘත්තිකයන් නිර්මාණය කිරීම අපගේ අරමුණයි.